Chulada. Hombre, si supiera venía con pantalón corto. A este lado. Oh, canto para facer hiking por aí. Mira, aqueles bancos alí. Estes viven aquí. Aquí non vive, esta isla non está habitada. No, estes viven, eh. Ostras. Continuamos saludando aos patos do fiordo. Aquí hai outra familia de patos. Guau.